Karlitang Rublin Diary mate Rublin rong pipi bangso perthe pen che o tanglo lason si jakhonga cheklo ni phaike thomar ni kang samapol dongka muka malong sining kabir lak pik pen ajok jakhonga cheklo ni phaike thomaning ve kopai kelang no pen ajok alang li Karlitang Rublin Diary mate Rublin rong pipi bangso perthe pen che o nang koklo mate arong che voi juilo komentu tong kithi pone komentu tong kisung ke phopone lake maduta chichini ne Monit akai ke thengpi thengphang arbo ason si tomon thepi kewang aling kaching jui donang pinpur dame alang ni pirthe dotik ako karbi jutang jubat nim rokom pindeng sumpot jinghon pik lapente ni hang ni jang karbi anglong ara daphan kangnek ahan mi pen ning ke parong thek inut so arlo angbong pen kecheng si youtuber Rublin Diary hanlo alang li Karlitang Rublin rong pipi arong amen lake dongkam mukam ram rong piarong alang li asar pi amen ke Karlitang kalpana singnarpi lapente alang li sarbura amen lake Karlitang harmon rongpi alang li lo kacharli doncheng lake dongkam mukam singmirjeng longmirjeng academy sekolah longsi lo charli don pangcheng lo adun thua bangke sojong Don Bosco higher secondary sekolah longsi alang li HSLC mate matric asat lang cepa undun lo HSLC asat lang cepa undet pen puthot Nogong Concept Junior College along Dunsi haladak pen puthot HS mate higher secondary asap lang cepa undun lo kitok kelang ahin sitame bihek pen kabor ipona joine doktor title sitame cepa undun long lo jirpi jirpo doa na phanta kai kita aning parung pensi celang rapeji kangnek kangni pensi sai do anta cepa chun ponber berta kirip dun long ateng pulote dongka muka malong jakhonga cheklo ni phaike thomar ni kang samaport sining berlak pik la so ajok light anta off dun lap la pente inverter anta off lap lo api asap so hamuchot lo pusi inverter ke on dam kecheng aku ke aneng aik apiso si on dam lo bonta karkerek ajok Rublin dun si inverter on lo alang ke ber ahut sining ka berlak pen pen jeton chit amat Rublin aphan inverter along sibling si dover lo aneng abang un an sinder pen ke pajok dunji aphan bor ilo Sita me pajok un edet lo api achethe kave ansi kang sibling pen ke jok lo dongkam mukam hospital anpon lo bonta hadak anta pon jongjong ason si mandet lo pusi birtarip dunlong news report Northeast Today News nang mo je pawang ve ready metri jam nang kile lo tuning het ke phelang deta nang not anda therak mek velang ma Kopai kelang no usum marta nang kilu pirin titi cirulang ma ham he nang reng nang oi plang na ham he usum marta jaga chupuno ma theko nang bisupi sal pike hai suti nang thek benji loga chelang chiting chen non theko bo kada ke dum ta na drama log bojo Kesan la oi lin none phong e ke pas unji ma none phong na ka chi tun parlin un thuji ma oi bang na artau sumar tu ke no e college ke dun lok lo lima oi na Rublin men metro to ka pen hum yo te Rublin na non ke college ke dun lok lo ni sum te air hostess na mata na lo na ke non anta matric